Smile mo na. Mag-light yan. Mamaya, mag-light yan sa'yo. Picture na kita. Yan. Gargal mo lang. I-gano'n, tapos blow. Apo mo. Dito. I-gano'n mo. Konti lang. Konti lang yan pag di maubos. I-gano'n mo. Tapos blow. Blow dito. Mamaya kung maglinis na yung ano mo, ganyan no, meron yung mga laway or mga dumi-dumi, igagal mo lang. Kahit di mo na gano'n, no? Kahit di na gano'n. Ganun na lang.